Krista Tehkhin Thute bung ni na chen khat na lok na ri ral ta si chang be chan luka bung som pahnih chang som pathum atanga ni khat nidang ang buka Kristan a hanzir tir chan le chuan akianga azir tir te baka midang te po an local khom ve ngala azir tir te hi thil lo la thleng tur chumia chanvo an nei na tur thu te alo zir tir to a an kuta thutak ada chu an puang dar tur ani a chumi awanga he khovela rorel tu te nena an la in ep don thu te ama awanga rorel na ina lalte le rorel tu te ma a shwai an la ni don thu te po ashila tu ma in an kal thak theilo fin na pek atiam boka mipui te thin lung khoi dang lam sak tu le a mel ma fing ver vek takte chok boy tu ama thu te chu a nung zui tu te hna atiam tharau thiang lim thil ti theina shia tir tu te an ni nima sela wan chuak khongai na chu masial na nena an thil tumte ti puitlin nan chawa mandu mitam tak an om fia tak le chiang taka Krista thil ti theina in thu tak a hantar lan chu an shia a ho tu te le thu rem tu te ma a fin na nena ama zui tu ten thu an soi theina na fin na pek atiam zia te po an shia khovel thila an hlok na tur atan po a thil ti theina chu a pe ve nge don lom ni mipui te zinga tu in emo I swan hna zirtir tu ka u hna ro mi sem ve turin shilro ti in iswa angena mosia mangin chung ko ro sem dan tur pathianin alo ko mu to a fapa upa berin aparo nei zong zonga chanhi achang turani abang chu fapa no pangjok ten inzatin anin sem tur ani iswa ron pantu hian ro sem chungchanga a u in abum ni in asia a achan pual tur niya asiat a phut chuak thei silova ma se Krista a inrol chuan a phut za chu changtura a in ngaya ursun taka Krista ngin na le khaziak tu te le farisai te adem na te alo ngai thlato china chutiang taka a u hna Kristan thu a soi phot chuan a chanza tur niya asia chu a u in a pek lo ngam a ring lo ani khun taka Kristan zirtir na poimo tak a pek lain hemi hian ma ni masial tak ani zia alo lan tir ve meka lalpa thil ti theina angai sana chan ber chu ti sathil a hlok pui theinan ani a tharau lam atana thutak te chuan aril ru le thinlung an fan phak mya lo aril ru lwa khat tu chu ambe seizat ro achan theidan tur ani jok iswa ro puina lalpa chu hausa hle ma se keima ni awangin alo re theya ani chuan fapano pangjok ma a chuan wan pathian mangai na ro hlu te chu aphara chu ro chan che theilo bolhlo kai lo choi theilo chu achan theinan tharau thiang hlim alo ngin ringa chiang taka Krista thil ti theina lo lang chu a hmu a ati om tak chu zirtir turo puya hna a thinlunga angai poimo bershil ani a nima sela beniana Tehkhin thuwa nom nokri tu angmai khan leilam abi ngura alu chunga lallukhum chu a hmumya lo doi thiam simona angkhan pathian thil pek angai hlut na chan chu khovel thila lokna adon theinan chau ani heleya chandam tu na tho to phun chu a thleng thwai don ta a tharei lote nuwa alokal chan khongai na ramdin chu zo in a om don ta
chuti lai chuan mihring du am na in ram in chu chung changa in hnial na oma Isua chu lo kai pen chal atuma ma se Isua chu a hna atanga kai pen thei ani lo vapano pangjok a chan na po mihring nang ni chunga tu in nge ro rel tu wa le sum sem tu wa mi siam ti ani kha an thu buai om dan dik a hriat awangin Isuan he pa hne na hian thil dik chu a hrilh thei ma se an u nau in hnial na chan chu an du am ve wang ani ti a hria a chu wangin heti hian a chang tluk mai ani hetiang in hnial na chi rem fel hi ka hna ani lova ka hna chu chanchin thashil le chatuana om reng tur thil te ngai ven tir tura mi te kai har ani zo ke ti in Krista thu soya hian ama minga rongbol tu zong tan zir tur a om soma pahni te atir chwa chum khan an hne na in kalin vanram chu alo hnai ta ti in shil zelang cheu dam lo te ti dam ula mithi te kai tho ula phar te ti thiang hlim ula ram huai te no chua kang cheu ti sathila mi te thu buai rem fel na thok tur an ni lo an hna chu pathian nen in rema mi te an om thei na na kai hruai ani chu na a chuan mihring te hne na Malsawmna thlen tir tura thil ti theina an nei mihring te sual na le lungai na thoi dam na chu Krista a chau a om si a khongai na chanchin tha chawin khutlang chunga an chia thlen tu sualte a hne thei diklo taka pachhia te chunga mi hausa te ro rel dan te pachhia te na mi nei nung te an huan na te chu masial na a zungkai vek an ni a Krista a in tuklu na azara chau nuai bo thei ani masial na swala kha thinlung mangai na thinlunga siam thar thei tu om chun chu ama chau ani a chu wangin Krista rongbol tu ten wana changa rontir tharau kai shwaina angzelin chanchin tha shilsela mihring te ni hlo na turin a tho angin thok vero se ti chuan mihring thil ti theina in a hlen thei ngai reng lo mihring te choi san na le an hne na Malsawmna lo thleng chu mu in a om theiang kan lalpa chuan a thu buai rem sak tura ron pan tu buai na le chu tiang buka buai na nei ve te reng chu an buai na zung lam a chui pui hlau zoka an hne na heti hian ati fim khur ula o na reng laka chuan in veng ro u sunga hi mihring dam chan ani love ti in an hne na Tehkhin thu asoya mi hausa tu emo alo a hlok ema ti chuan a in ngai to a engtin nge ka ti ang o ka bu le bal da khom na ka nei si lova ati a heti hian ka ti ang ka bu in te ka chhia danga a ai lianin ka sa anga chuta chuan ka bu le ka sum zong ka da khomang ka tharau hne na tharau kum tam tak chunga tan sum tam tak I khol hi cholla ein barla lim takin omro kati ang ati a nima sela pathianin anhe na mi a zanina hian I tharau an lak sak don che ani I thil de chwa te kha tu ta nge ni ta angle ati a ma ni ta na sum khola pathian lama nga si lo chu ti chu ani thin ati a